Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Мерлыко контрактъя юрттэт паськытам. 1-тӥ южтолэзьысен шуг улон учыре сюрем адямиос пӧлы пыртэмын ужтэк кылемъёс но. Вотка ёросын МЧС-лэн учениосыз ортчизы, тылпуэз кысӥзы, уже кыскемын туала установкаос но омыр разведка. Грах ёросысь Вуж Эгра гуртын спортъя но лулчеберетъя огъет ӝуто. Одӥг липет улын ФАП, нылпи сад но клуб интыяськозы. Мерлыко контрактъя юрттэт паськытам. 1-тӥ южтолэзьысен шуг улон учыре сюрем адямиос пӧлы пыртэмын туэ тулыс ужтэк кылемъёс но. Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн Михаил Мишустинлэн пуктэтэзъя, соос но мерлыко контрактъя юрттэт басьтыны быгатозы. Екатерина Васильевалэн киосыз зарни шуыны луоз. Школаын дышетскыкуз ик аслыз но матысь адямиосызлы но дӥсь вурылӥз. Ну, вообще хочется создать свою коллекцию. Ну, конечно, это заоблачные мечты, что выйти вообще на мировой уровень. Вот. Ну, надеюсь. Ну, я как бы надеюсь, мечты сбываются. Главное мечтать, не переставать. Малпанзэ зэматон вылысь нырысетӥ вамышъёс лэсьтэмын ни. Васильев кузпалъёс кык ар талэсь азьло вуриськон ателье усьтӥзы, нош бӧрысь быдэс цех. Юрттӥз мерлыко контрактъя соослы висъям 250 сюрс манет уксё но. Солы ватсаса ужан тӥрлык басьтӥзы, туннэ доразы сизьым вуриськисьёс ужало ни. А ма карод, гуртын толалтэ? Вот и лыктӥ. Жингыртӥзы но, мылкыдыд пе вань-а ужаны но. Ну, шуко, мыно, скалто, быгато ке, вурисько. Пенси возы со подработка урод ӧвӧл, вуриськом, это, комбинезон медицинской, ковидной висисьёсты, кызьы лечить каре. Васильевъёслэн семьязы сямен ик мерлыко контрактъя юрттэт туэ шаерысьтымы 2500 адямиос басьтыны быгатозы. Уже кутыны чаклам уксё 300 миллион манетлэсь ятыр. Та программа уж бергатон удыслы сяна, чакламын нимаз адямиослэсь хозяйствозэс азинтыны, уже интыяськыны, начар улӥсь семьяослы коньдонэн юрттыны. Якшур-Бӧдья ёросын туэ 8,5 миллион манет тыр 73 мерлыко контрактъёс кутыны чакламын. Таяз арлы тани сётэмын ини 23 заявление, соос пӧлысь 17-ез уже учкемын заявлениос, адямиос басьтозы уксё, соос пӧлысь одӥгез адями уж утчан кариськиз, кыкез асьсэлы басьтыны кариськизы теплица но пудо йыръёс аслэн хозяйствоязы вести карыны. Куинез адями басьтӥз социальный контракт усьтыны аслэсь ужзэс. 18 пӧлысь на трудную жизненную ситуацию, шуи вал, сётэмын коньдон, соос пӧлысь 11-ез уже заявлениос учкемын ини. Туэ мерлыко контракт программаен выльдӥськонъёс но вань. Уксёен юрттэт чакламын 1-тӥ южтолэзь бере ужысьтызы мозмытэм адямиослы но. На сегодняшний момент изменения касаются того, что в расчёт доходов не будут браться доходы от трудовой деятельности тех граждан, которые расторгли трудовой договор после 1 марта и встали на момент подачи заявления в соответствии с законодательством на учёт как безработные граждане. Талэсь азьло семьялэсь огъя табышсэ лыдъяку, котькуд ёзчиезлэн берло куинь толэзь ӵоже басьтэм уждунэз ватсаське вал. Борис Петров, Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Мерлыко огазеяськонъёс но коммерцилы усьтэм огазеяськонъёс кун ласянь юрттэт басьтыны быгатозы. Со сярысь журналистъёсын пумиськонын Любовь Глебова вераз. Федерация Кенешысь Удмуртилэн сенаторез оскытӥз, коньдэт кулэсмемен огазеяськонъёсы чаклам уксёлэн быдӟалаез уз воштӥськы. Туэ соос ӵектонъёссэс грантъёс сётыны дасьтыны быгатозы. Со сяна, вераськон мынэ коммерцилы усьтэм огазеяськонъёсты покчи но шор ужбергатонэн ог радэ султытон сярысь. Со НКО-ослы ужбергатӥсьёслы чаклам юрттэтэз басьтыны луонлык сётоз. Это касается и объёма, значит, страховых взносов, это касается объёма выделяемых кредитных ресурсов, это касается возможности получения гарантий, чтобы некоммерческие организации приравнивались к малому и среднему бизнесу в этом процессе и получали такой же формат участия. Однако с безусловным сохранением лица некоммерческой организации, чтобы не сделать из некоммерческой организации просто бизнес-структуру. Любовь Глебова озьы ик шаерысь мерлыко огазеяськонъёслэсь грантъёсъя конкурсъёсы мыло-кыдо пыриськемзэс пусйиз. НКО-ослэн азинсконзыя Удмуртия туннэ Россиын витетӥ интыын. Удмуртиын «Агростартап» программая грант басьтыны куриськонъёсты кутыны кутскизы. Кутскись фермеръёслы огъя 120 миллион манет сётозы. Со сярысь гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерство ивортэ. Йӧл-сӥль поттон понна пудо вордыны ӧдъясь фермеръёс 5 миллион манетозь грант басьтыны быгатозы. Нош кролик, кеч, ыж, муш возьыны, бакча емышъёс будэтыны мылкыд карисьёс 3 миллион манетозь. Эшшо 10 процентсэ асьсэос ватсаны кулэ луозы. Коньдонзэс пудо, техника басьтыны, гид пуктыны, ужкагазъёс дасяны кутыны быгатозы. Куриськонъёсты 22-тӥ оштолэзёзь возьмало. Тодады вайто, миым Удмуртиын «Агростартап» программая ог 80 миллион манет тыр грантъёс сётэмын. Ижкарысь Ленин ёросысь Нюлэсо интыын бетон кисьтон учыр сярысь сӥзьыл тодмо луиз. Одӥгаз лэсьтӥськон базаысь бетономешалкаос суретэз инкуазе лэзизы. Учыръя прокуратура эскерон уж нуэ. Та туспуктэмъёс ивор вуэм бере ик лэсьтэмын. Отысь адӟыны луэ, музъемез тӧдьы шур согиз. Таӵе сурет 7 сотка му вылын. Установлено, что на территории городских лесов квартала 36 Заречного участка Ижевского лесничества неустановленными лицами осуществлена порча земель на площади 700 квадратных метров раствором бетона. В результате противоправных действий неустановленных лиц муниципальному образованию город Ижевск причинён ущерб на общую сумму порядка 3,5 миллионов рублей. В настоящее время отделом полиции возбуждено уголовное дело по части первой статьи 254 Уголовного кодекса Российской Федерации. Йыртэмасьёсты та интыез асьсэды утялтыны косозы. Асьсэ коньдонэнызы музъемез ворттозы, будосъёс, писпуос мертозы. Нюлэскы бетон кисьтон учыръя уголовной уж ӝутэмын. Вотка ёросын тылпуэз кысӥзы. Кышкытлык вал со гурт но предприятие вылэ ӧмурско шуыса. Горд атасэн нюръяськыны ӧтизы Кировысь десант самолётэз. Таӵе вал элькун МЧС-лэн дышетсконъёсызлэн сценариез. Учениосты учкизы Приволжск федерал округе пырись вань улосвылъёсысь тылпу кысӥсьёс но милям ӵош ужась эшъёсмы. Сценарий таӵе. Двигатель гурт котырысь тэльын Вотка лесничестволэн беспилотникез тылпуэз шараяз. Зол тэлаське, секундскын 15 метре пельтэ. Со тылэз гурт но мувӧй поттӥсь предприятие доры вуттоз шуыса кышкытлык кылдытэ. Нырысетӥосыз пӧлын шуэрес учыр кылдэм интые разведка но доброволецъёс вуизы. Горд атас потэм азе секыт техника лыктэ. Со автоцистернаослы ортчыны сюрес вылысь сӥльёез сузя. Нош инбамын беспилотникъёс ужало. 2010-тӥ арын кӧс гужем дыръя ӝыны Россиын тэльёс ӝуазы. Со учыр бере улосвыл МЧС аслэсьтыз арсеналзэ будэтыны басьтӥськиз. Вань беспилотникъёс, кудъёсыз асьме элькунын, куинь завод лэсьтэ, и туннэ тани ми со беспилотниктэк ужамы ик уг луы ни табере. Со адӟе и возьматэ, тани лесникъёс, даже пичи шудон беспилотникъёс, соослы тани 300 метр кулэ эскерыны тубыса, тани 200 метр тубо, адӟо, кытчы вӧлске со тылпу. Азьло соослы машинаен мыныны кулэ вал отчы, и отын пырыны но уг луы, тани болотистый интыос вань, тани лесоторфяной интыос вань, кудъёсаз кышкыт даже пырыны тылпушкы. Нош таиз «Туман» Ижкарысь предприятилэн но тылпу кысӥсьёслэн ӵош малпам установказы. Бус вӧлмытыса со тыллэсь кужымзэ зӥбе. Кылем арын та техника ассэ ужын возьматӥз ини. 2021-тӥ арын Удмуртиын 1000 гектар вылысь нюлэс ӝуаз, нош Приволжьеын 50 000 гектар вылын. Куазь пӧсь улэмен тылпу потонъя кышкытлык кылдытон вакыт быдэс толэзьлы кузьгес вал. В этом году, например, Российская Федерация, правительство Российской Федерации, наш президент Владимир Владимирович подписал, согласился с нашим мнением, и на 8,2 миллиарда рублей было увеличено финансирование всей России на тушение лесных пожаров. По Приволжскому округу эта сумма тоже внушительная, около полмиллиарда рублей дополнительных средств, в том числе и на Удмуртскую республику. Тылпуэн нюръяськыны ас кужымен уг луы ке, юрттэт артысь улосвылъёсысь вуыны быгатоз. Кылсярысь, Киров улос десант группазэ келяны быгатоз. Таяз дышетсконын куать адями самолётысь парашютъёсын васькиз тылпу потон инты котыре. Соос юрттӥзы пожарез кысыны. Светлана Добрякова, Анастасия Редько, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ туберкулёзэн нюръяськонъя дунневыл нуналэ эмчиос кышкытлыко группае пырисьёс сярысь веразы. Со коронавирусэн секыт висемъёс, ковид но туберкулёз дыръя тыос лябӟо уго. Соин ик фтизиатръёс ковидэн висемъёсты муромытса диспансеризациез ортчыны косо, одно ик тыосты флюорографи пыр эскероно. На территории Удмуртской Республики зарегистрирован рост заболеваемости туберкулёзом. На 42 случая больше выявлено новых случаев туберкулёза в Удмуртской Республике. Но это действительно ниже многолетних среднегодовых цифр. Мы считаем, что мы ещё процентов 10 новых случаев туберкулёза не выявили в связи с тем, что определённое количество времени профилактические осмотры были в сжатом виде. Кылем арын туберкулёзэн черлан 400 выль учыръёс пусъемын, висисьёс пӧлын сизьым нылпиос. Роспотребнадзорлэн чакланъёсызъя, черлан учыръёс Вотка, Каракулино, Красногорск, Сюмси, Глаз но Ува ёросъёсын йыло. Культура кылёсбуръя ар улсын шаерамы туэ 100-лэсь ятыр ужрадъёс ортчозы, 27 лулчеберетъя юртъёс вордӥськозы, ивортӥзы лулчеберетъя элькун министерствоын. Котькуд ёросын но карын культурая министерстволэн нуналыз радъяськоз. Милям бадӟым планмы туэ та ар куспын котькуд ёросэ вуыны. Милям сыӵе проектмы вань, День министерства культуры в отдельно взятых районах шуод ни али. Отчы ке потӥськомы, ми уж ласянь но вераськиськом, кыӵе ке планъёсмес обсуждать кариськомы. А ӝытаз ёросын улӥсь калыкъёслы чебер концерт кузьмаса кельтӥськомы. Лулчеберетъя юртъёс выльдӥськозы «Культура малой Родины» ӵектосъя. Тупатон ужъёсты нуэм сяна, отчы пӧртэм тӥрлык басьтозы. Культура кылёсбуръя ар улсын ужрадъёс ортчытъясько ни: фестивальёс, пумиськонъёс, концертъёс но мастер-классъёс. Нош йылпумъянъёс толсуре «Даур гыр» нимо фестивальын лэсьтозы. «Выжыкылысь дворец» — тазьы нимало Грах ёросысь Вуж Эгра гуртысь улӥсьёс спортъя но лулчеберетъя выль огъетсэс. Юртэз пуктон ужъёс интывылъёсты азинтонъя программа улсын мыно. Одӥг липет улын ФАП, нылпи сад но клуб интыяськозы. Вуж Эгра гуртэ вуылӥз Вероника Ваулина. Та куашкан калэ вуэм юртэз нырысь учкыса куштӥськем ферма кожалод. Зэмзэ ке, со Грах ёросысь Вуж Эгра гуртысь клуб. 1974-тӥ арын ӝутэм юрт сисьмемын, татын кезьыт, вӧлдэтэз вия, бетон выжъёс пыдъёсты кынто. Ӝож мылкыдзэ усьтэ клублэн кивалтӥсез Татьяна Овсянникова. Табере кема витем малпанзы зэмаз, гуртэ выль огъет ӝуто. Милям татын виль скамьяосмы возьмало ни, клубе потон черодзэс. Таӵе небыт пуконъёс вылын пукозы, ми соос шобыръямы. Шумпотон мылкыдзы пуроме клубын ваньмыз выль луоз. Вуж Эгра гуртын 300-лэсь уно улӥсьёссы. Лулчеберетъя юртэ пичиос но, бадӟымъёс но мылокыдо ветло. Клубамы ужа фольклоръя калык ансамбль. Со милям 15 ар та дано нимез нуллэ ни. Ми малпаськом, азьланяз но тазьы ик ужано. Бадӟымесь вормонъёс октыны, но марыз шумпоттэ, ми но калык радэ потӥм шуод-а, мар-а, шумпотыса пыром дыр ми со дворец кадь юртамы. Таӵе вуж клуб вӧзын вылез огъет зэмзэ но дворецлы укша. Грах ёросысь Вуж Эгра гуртын выль огъет ӝутыны кутскизы кылем арын. Одӥг липет улын интыяськемын луоз ФАП, клуб но нылпи сад. Туннэ нуналлы валтӥсь лэсьтон ужъёс йылпумъяськемын. ФАП-сы но туннэ куашкан калэ вуэмын, нош нылпи садзэс кылем арын кесязы ини. Покчиос туннэ бускель гуртысь садэ ветло. Выль огъетын уно бӧлетъёс йыромыны но луэ, серекъяло улӥсьёс. Татын ик спортзал но интыяськоз, ваемын ни тренажёръёс, вань кулэ луись тӥрлыкъёс. Выль огъет усьтӥськемен гурт выль омырен шокчоз, улӥсьёслэн но лыдзы йылоз, оско ёрос кивалтӥсьёс. Сегодня в Удмуртии идёт такая, как направление, как деревни будущего. Я надеюсь, что и Верхняя Игра, и Старая Игра у нас это будут как деревни будущего в дальнейшем. То есть мы их будем развивать для того, чтобы они в дальнейшем развивали и были населёнными пунктами будущего. Туэ гужемозь лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъялозы ини. Сизьыл пал лулчеберетъя но спортъя выль огъет ӧсъёссэ усьтыны кулэ. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.